da ni'n briod ers dros 30 mlynedd bellach. Wedyn mae wedi bod yn rhan o'n bywyd ni o cychwyn mewn ffordd. Wedyn pan oedd y plant yn fychan oedden ni mynd i lawr ar traeth yn helpu tynnu pysgod allan o'r rhwydi a mae cwch wedi bod yn rhan mawr o rhan y plant. Wrth gwrs mae'r aspect o pan mae o'n mynd allan ar môr a fel arfer rhyw 6-8 awr. Mae 8 awr wedi bod a di o dal i madra a ti'n meddwl, oh my god, lle mae o? A mae'n haws rwan efo mobile phone, de. Lle wyt ti? Where are you? Na, mae wedi bod yn rhan o teulu mewn ffordd. Mae o'n bart o'r teulu. Trin crancod efo fo, trin cymychiad. Fel dwi'n dweud, mae gennym ni dancio allan yn y shed sydd wedi bod yn help mawr rwan pan mae rhywun yn dod ar y lôn, felly mae nhw yma on site mewn ffordd. Ond na, baith papur de. Ac wrth bod wedi diversifeio chydig bach, mae'n gwneud tripiau efo'r cwch wan, wedyn hospitality di gwaith fi. Wedyn, da ni eisiau gwneud, pawb sy'n mynd ar y goch, da ni eisiau gwneud i diwrnod nhw, wedyn fydd Brett yn mynd â flasg, a wedyn fydda'n gwneud shotbread iddyn nhw gael allan ar y goch. Wedyn, mae o'n hit reit fawr efo nhw, rhywbeth i gofio. Yn y 30 mlynedd dwytha, di prisiam rili wedi codi llawer, ond i chdi feddwl am faint mae petrol di codi hyd yn oed. A bob ddim arall hefyd, wear and tear, cael partiau i'r coch. Mae bob dim yn costio wan, a dydy pris cymwch ddim rili. Mae wedi rili aros yn reit stationary. Wedyn mae o'n gweithio mor galad. A mae o'n conservation minded. Mae o eisiau dyfodol i'r pysgota. A mae o'n gweithio'n galad i drio cael hynna. Mae o'n helpu siarad efo rhywun. Fel dwi'n dweud, pryderu pan mae o allan a yn hwyr yn dod i fewn. Dwi'n rili wedi cael y grŵp yna o blaen, os di hynna gei synwyr. Ac oes heddiw hefyd, efo'r cyfrifiadur ag ati, mae'n lot haws, dydy. O bob cwr o Gymru, a gweld be mae pawb arall yn pryderu a gweld sut mae pawb arall yn gweithio hefyd. Ffordd mae pethau ar y funud, mae pawb, dim pawb, ond mae yna lawer yn dioddef o iselder a pressure bywyd mewn ffordd. Enwedig efo'r pandemig fel mae wedi bod. Mae wedi bod yn anodd ar pawb. Wedyn mae'n bwysig i siarad. Mi fyswn i'n annog merched i fod yn rhan o'r grŵp. Cos mae'n rhoi cyfle i ni fel merched rhoi ein barn ni ac i siarad hefyd.